conclusão que todos nós temos nesses dias que a gente está vivendo, que a gente chegou à conclusão que todos nós chegamos nesses dias, Wir alle, glaube ich, sind zu dem Punkt gekommen, wo wir denken, é de que nós podemos perceber com clareza, abaixa a cabeça, né, quando passa, nós percebemos com clareza o quanto nós somos frágeis, né? dass wir alle bemerkt haben, wie zerbrechlich wir sind. Zu dem Punkt sind wir wahrscheinlich alle gekommen. Porque nesses dias a gente, essa consciência da nossa fragilidade, ela está extremamente exposta, né? Dieses Bewusstsein über unsere Zerbrechlichkeit, das ist wirklich ganz offensichtlich. Mas uma coisa que me chama mais atenção é que alguns estão sofrendo mais do que outros. Aber doch ist es so, dass einige mehr darunter leiden als wieder andere. Eu não estou me referindo àquelas pessoas que estão nos hospitais ou que estão com a doença. Eu não estou falando desse sofrimento dessas pessoas. Ich rede jetzt nicht von denen, die krank sind oder die im Krankenhaus sind. Ich beziehe mich nicht auf diese Leute. Porque eu acho até que há muitas pessoas que estão nos hospitais, que estão contaminados, estão sofrendo menos do que outras que estão sãos do ponto de vista clínico, né? Denn ich denke sogar, dass viele von denen, die krank sind, angesteckt wurden, Físico, né? die im Krankenhaus sind, vielleicht gar nicht so sehr leiden, als wie manche, die gar nicht angesteckt sind und das aber ein tieferes Leid verspüren. Eu acho que o maior sofrimento é daquelas pessoas que sempre foram autossuficientes, nunca gostaram de depender de ninguém nem de nada. Ich glaube, das größte Leid oder die Menschen, die mehr leiden, sind wahrscheinlich die bis jetzt immer unabhängig waren, die niemanden gebraucht haben für irgendetwas. Autossuficiente, né? Ja, Né? E essas pessoas agora precisam, contra a sua vontade, reconhecer a sua fragilidade, admitir a sua fragilidade. Und die müssen jetzt gegen ihren Willen sich eingestehen, dass auch sie zerbrechlich sind. E embora o sentimento de nos sentirmos vulneráveis e frágeis seja ruim para todos nós, Und auch wenn dieses Gefühl dieser Verletzlichkeit oder Zerbrechlichkeit schlecht ist für uns, para algumas pessoas isso é muito mais doloroso. ist es doch für ein paar von uns noch schmerzhafter als für andere. Né? Pessoas que a gente pode pensar, por exemplo, naquelas pessoas que durante a vida inteira tiveram uma vida super ativa. Zum Beispiel, wenn wir an die Leute denken, die ihr ganzes Leben lang wirklich sehr aktiv waren. E de repente ela sofre um derrame Und plötzlich bekommt e precisa ficar numa cama. einen Schlaganfall und muss im Bett bleiben. E tendo que aceitar o cuidado de pessoas porque não há outra opção. Und die muss jetzt annehmen, dass andere Leute ihr helfen, weil es keine andere Möglichkeit gibt. Mas eu tenho uma boa notícia para todos nós aqui. Aber für uns alle habe ich trotzdem eine gute Nachricht. Obviamente que essa notícia pode atingir a todos nós, mas não necessariamente vai atingir a todos. Vai depender muito de cada um. Natürlich kann es jeden von uns treffen, aber es muss nicht jeden treffen. Porque o que eu quero dizer para vocês é que o que a gente vai falar hoje é que é nos momentos de fraqueza que mais a gente pode crescer na nossa vida com Deus, na nossa vida de um modo geral. Denn es ist doch so, dass in den Zeiten unserer Schwachheit wir am meisten wachsen, als normalerweise, wenn alles gut läuft. Para isso eu quero ler com vocês um texto da Bíblia Und dazu möchte ich einen Text aus der Bibel lesen. que se encontra na segunda carta de Paulo aos Coríntios, Der steht im 2. Korintherbrief, capítulo 12. im 12. Kapitel. Eu quero ler do verso 7 ao verso 10, Und da möchte ich die Verse 7 bis 10 lesen. que diz assim: Para impedir que eu me exaltasse por causa da grandeza das revelações, foi-me posto um espinho na carne, um mensageiro de Satanás, para me esbofetear, para me atormentar. Okay. Und damit ich mich wegen der außerordentlichen Offenbarungen nicht überhebe,
wurde mir ein Pfahl fürs Fleisch gegeben, ein Engel Satans, dass er mich mit Fäusten schlage, damit ich mich nicht überhebe. 3 vezes eu pedi ao Senhor que tirasse de mim, mas Ele me disse, a minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Seinetwegen habe ich 3-mal den Herrn gebeten, dass er von mir ablassen soll. Und er hat zu mir gesagt, lass dir an meiner Gnade genügen, denn meine Kraft wird in der Schwachheit vollkommen. Portanto, eu me gloriarei ainda mais alegremente em minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse sobre mim. Darum will ich mich am liebsten viel mehr meiner Schwachheiten rühmen, damit die Kraft des Christus bei mir wohne. Por isso, por amor de Cristo, regozijo-me nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando sou fraco é que eu sou forte. Darum habe ich Wohlgefallen an Schwachheiten, an Misshandlungen, an Nöten, an Verfolgungen, an Ängsten, um des Christus willen. Denn wenn ich schwach bin, dann bin ich stark. Então, hoje eu queria falar com vocês sobre amadurecendo em tempos de dor e de sofrimento, em tempo de fraqueza e de sofrimento, melhor dizendo. Deshalb möchte ich genau über das sprechen, dass wir in Zeiten der Schwachheit oder der Zerbrechlichkeit wachsen können und reifen können. Bom, esse texto aqui fala que o apóstolo Paulo, Deus colocou na vida do apóstolo Paulo uma espécie de um espinho, ou seja, Deus colocou na vida de Paulo algo que de alguma forma gerasse nele uma certa limitação. In dem Text können wir lesen, dass dem Paulus von Gott ein Pfahl ins Fleisch gelegt wurde, durch den er eine Begrenzung erlebte, Ou seja, eine Beschränkung erlebte. é como se aquela limitação de Paulo fosse uma espécie de um lembrete para que ele sempre se voltasse para Deus. Und diese Beschränkung, die er hatte, das sollte so in etwa als Erinnerung dienen, dass er immer von Gott abhängig sein musste. A fim de que ele nunca se esquecesse de que Deus precisava estar acima de tudo e de todas as coisas na vida dele. Und damit er nie vergessen sollte, dass Gott in allen Momenten und überall und in allem über ihm steht. Então, a maneira de Deus fazer isso não foi uma maneira muito fácil, foi uma maneira bem dolorosa, eu diria. Und die Art und Weise, wie Gott das durchgeführt hat, da würde ich mal sagen, das war auch ziemlich schmerzvoll. Né? O texto aqui usa uma expressão dizendo como se fosse um mensageiro do diabo, uma coisa que era ruim para ele. Der Text benutzt hier einen Ausdruck, ein Engel Satans, also wirklich etwas, was ganz schlecht, ganz böse für ihn war. Então, a primeira coisa que eu queria que a gente observasse, o que Paulo aprendeu nesse tempo e que a gente pode aprender também no nosso momento de fraqueza e de sofrimento nesses dias, Das Erste, was ich da sagen möchte, ist, was Paulus hier erlebte und was er gelernt hat in diesem Moment, in Momenten der Schwachheit. Bom, a primeira coisa é que a gente aprende que na dor e na fraqueza que nós tendemos a nos aproximarmos mais de Deus, nesse período, nessa fase da nossa vida. Genau in der Zeit, wo wir uns schwach fühlen, wo wir Schmerz empfinden, das ist die Zeit, wo wir normalerweise näher zu Gott hinrücken. E é isso que a gente lê aqui no verso de número 8. 3 vezes roguei ao Senhor que tirasse de mim. Da steht zum Beispiel in Vers 8, seinetwegen habe ich 3-mal den Herrn gebeten, dass er von mir ablassen soll. Então, o texto diz que quando Paulo se dá conta daquele sofrimento, da sua fragilidade, Also dem Paulus bewusst wurde, in welchem Leid er steckte und wie schwach er war, ele intensifica a sua vida de oração, a sua aproximação de Deus. da lebt er sein Gebetsleben intensiver und kommt Gott noch näher. Para que aquela dor fosse tirado dele, se pudesse ter algum alívio com aquele tipo de sofrimento. Damit dieser Schmerz von ihm weggenommen werden könnte oder wenigstens leichter werden könnte. Então, é muito importante que nós olhemos para o quadro que a gente vive nesse momento So ist es ganz wichtig, dass wir auf dieses Bild oder
ja, das, was wir gerade leben, dass wir auf das so schauen. Não apenas olhando para o sofrimento e para a nossa fragilidade nesses dias, Und zwar nicht nur auf das Leid und auf unsere Schwachheit in diesen Tagen, mas quais as lições que a gente pode aprender com o que a gente está passando nesses dias. aber auch mit der Frage, was kann ich aus all dem lernen? Bom, Deus então permite muitas vezes que a gente passe por um momento de dor e de fragilidade para que a gente se aproxime dele. So lässt es Gott manches Mal wirklich zu, dass wir durch Leid gehen oder durch Schwachheit gehen, damit wir ihm einfach näher kommen. Porque, na verdade, a nossa segurança só está realmente definida quando nós estamos juntos de Deus na nossa vida. Denn eigentlich ist unsere Sicherheit nur dann wirklich als Sicherheit definiert, wenn wir uns Gott nähern, wenn wir bei ihm sind. Né? O apóstolo Paulo vai dizer isso também na primeira carta aos Coríntios. Né? Paulus sagt das auch im 1. Não Korinther. precisa ler, não. Ao que pensa estar em pé, cuide para que não caia. Wer glaubt, dass er steht, der passe auf, dass er nicht fällt. Ou seja, na verdade nós não estamos seguros nunca. Das heißt also, eigentlich sind wir nie ganz sicher. Mas se nós estamos próximos de Deus, então a nossa segurança é muito maior. Aber wenn wir in Gottes Nähe sind, dann ist unsere Sicherheit viel größer. Então, esse não é um tempo para a gente ficar reclamando da vida, Es ist also keine Zeit, dass wir über das Leben uns beschweren das pessoas oder über die Leute, uns über die Leute beschweren ou até mesmo de nós mesmos. oder über uns selbst beschweren. Mas esse é um tempo para a gente tentar se aproximar de Deus ao máximo que a gente puder. Aber es soll die Zeit sein, wo wir wirklich mit aller Kraft versuchen sollen, ganz nahe bei Gott zu sein. E me parece que, ainda que existam muitos que tentam resistir a essa aproximação de Deus, Und es sieht so aus, auch wenn sich manche, also wenn manche versuchen, diesen Stand zu halten, a gente percebe que há um grande grupo, um número enorme de pessoas que nesses dias estão mais próximas de Deus do que em outras situações da sua vida. also diesem Stand zu halten und auch versuchen, alleine das durchzumachen, so sind doch viele von den Leuten so, dass sie versuchen, wirklich Gott näher zu kommen und in ihm die Sicherheit zu Se finden. você parar um pouquinho para pensar um pouquinho na sua vida, Wenn du ein bisschen über dein Leben nachdenkst, você vai perceber que nesses dias você tem pensado mais em Deus. dann wirst du feststellen, dass du in diesen Tagen mehr an Gott gedacht Você hast. tem pensado como Deus é necessário na tua vida Du hast nachgedacht, wie wichtig Gott ist in deinem e Leben. de alguma forma isso tem te aproximado mais de Deus. Und das hat dich ein bisschen näher gebracht zu Gott. Isso porque o sofrimento e a fragilidade faz com que você procure alguém que seja um referencial de segurança para a tua vida. Und das ist, weil du in den Momenten, wo du leidest oder wo du dich schwach fühlst, suchst du eine Referenz, jemanden, wo du wissen kannst, da fühle ich mich sicher. Então veja que quando a gente começa a entender isso, Also wenn wir das verstehen, a gente começa a perceber que a dor e a fragilidade está produzindo algo positivo na nossa vida, além do sofrimento e da fragilidade. dann können wir auch bemerken, dass außer also diese Momente, die wir im Leid sind, dass das nicht nur Leid bringt, sondern auch etwas Positives. Ou seja, está fazendo com que a gente viva uma comunhão mais próxima de Deus. Wir leben mehr in Gemeinschaft. Ou seja, que a gente passe a ter um referencial de poder na nossa vida. Wir haben eine Referenz, ein Vorbild vielleicht auch Vida, ne, exemplo. in unserem Leben. Né? Bom, o Salmo de número 84, no verso 10, Psalm 84, Vers 10, diz que, o salmista diz que é melhor passar um dia na presença de Deus do que viver 1000 dias longe dele. es ist besser, einen Tag Passar um dia na presença de Deus in seiner Gemeinschaft zu leben oder in do que viver 1000 dias longe da presença de als Deus. 1000 Tage weit weg von ihm. É muito interessante porque observa que o que o salmista está dizendo nesse salmo. Das ist bei uns wieder der Vers 11, Entschuldigung. Ok, tudo bem. Ein Tag in deinen Vorhöfen ist besser als sonst 1000. Okay.
Então, o que o salmista está querendo dizer nesse salmo Was also der Psalmenschreiber hier sagen möchte, é que não adianta a gente ter muitos anos de vida ist, dass es nichts nützt, wenn man viele Jahre, viele Lebensjahre hat, se esses anos são vividos longe da presença de Deus. wenn diese Jahre weit von Gott entfernt gelebt werden. Por outro lado, ele diz, ainda que a gente tenha pouco tempo de vida, mas que sejam vividos na presença de Deus, valeu a pena ter vivido pouco tempo, esse pouco Aber tempo auf de der vida. anderen Seite ist es wiederum, wenn wir auch nur ganz wenige Tage, vielleicht am Ende unseres Lebens, wenige Tage mit Gott gelebt haben, dann ist das mehr wert als die ganzen Jahre ohne Gott. Então, é isso que a gente precisa entender nesses dias que a gente está vivendo. Und genau das sollen wir verstehen. E quando essa quarentena passar, Und wenn diese Quarantäne vorbei ist, vocês vão perceber dann werdet ihr merken, que o distanciamento de Deus vai voltar novamente. dass dieses sich von Gott entfernen wiederkommen wird. E quando isso acontecer, vocês vão perceber que a vida de vocês não vai estar tão segura como tem estado nesses dias em que a gente está precisando depender Und dele. wenn das passiert, dann werdet ihr auch merken, dass ihr in diesen Tagen, wo ihr euch wieder entfernt von Gott, dass ihr nicht so sicher lebt wie an den Tagen, wo ihr zwar in Quarantäne wart, aber in der Nähe Gottes und euch sicherer gefühlt habt. O que foi, Daniel? E são agora 19h58. Então, Tá, vamos ter que reiniciar o Instagram. A gente vai ter que reiniciar o Instagram, por causa que o tempo passou e a gente vai reiniciar, mas a gente vai voltar. Wir Só pra werden gente... ganz schnell wieder Instagram aus- und einschalten, weil schon wieder eine Stunde vergangen ist. É. Eu vou continuar aqui. pode ir mais rápido que eu consigo. Espero o pessoal voltar para a gente poder... Opa! Caiu. Susto. Ai, olha, ficou meio estranho. Porque eu vou tentar ir aqui. Se não der, eu volto aqui e boto de novo. Não, deixa assim, filho. Vai deixar assim. Só reinicia e espera o pessoal voltar para ver o que foi. Prende bem, não cuidado para não prender do lado, senão do lado você vai desligar aí, tá bom? Tá. Tudo certo? Ligar a câmera. Todo mundo voltou. Pode continuar. Fazer uma volta agora. Tá, eu vou só voltar a última coisa que eu falei aqui. Então, o que eu disse é que quando essa quarentena passar, Also wenn diese Quarantäne vorbei ist, vocês vão perceber que naturalmente vai haver um distanciamento de Deus da maioria de nós. werden wir uns fast alle wieder von Gott entfernen. Mas mal nós sabemos que nesse momento que a gente acha que vai estar mais seguro é que a gente vai se encontrar mais frágil. Und genau in dem Moment, wo wir uns denken, jetzt sind wir wieder sicher, werden wir bemerken, dass wir eigentlich schwach sind. Já foi religado. Eu queria contar uma história muito interessante para Ich vocês möchte agora, euch eine interessante Geschichte erzählen, de como que é melhor a gente estar próximo de Deus wie es doch besser ist, Gott nahe no zu momento de sofrimento e de sein fragilidade in einer Zeit des Leids oder der Schwachheit, do que estar distante dele. als wie weit weg von ihm zu sein. Uma pessoa estava contando certa vez Jemand hat einmal erzählt, que ele havia feito uma coisa que deixou o pai dele muito bravo com ele. dass etwas getan hat, was seinen Vater sehr geärgert hat. E o pai dele era daqueles pais agressivos, né, violentos. Papa. Eu não sei como é aqui na Europa, mas no Brasil Ich weiß nicht, wie das hier in Europa ist, aber in Brasilien, era muito comum que os pais batiam com o cinto da calça. in Brasilien war es sehr üblich, dass die Väter oder auch die Mamas auch, na die Väter, oder? Mit dem Gürtel geschlagen haben. Isso. Tamanho com chinelo. Por favor. Tamanho com chinelo. Mas eu Ja, estou die dando um Mamas exemplo machen das mit com dem cinto. Zipfel, genau. Bom, aí essa pessoa conta que um dia ele havia feito uma coisa errada com o irmão dele Und dieser Mann hat erzählt, dass er mal was angestellt hat mit seinem Bruder. e a punição seria levar uma surra, apanhar com o cinturão do pai. Und die Strafe wäre gewesen, eben, dass ihn der Vater mit dem Gürtel schlagen würde. E quando o pai dele chegou em casa Als der Papa nach Hause gekommen ist e soube o que eles fizeram de errado, und wusste, erfahren hatte,
was sie falsch gemacht hatten. E ele então chamou os filhos para dentro de quarto. Dann hat die Kinder zu sich gerufen in ein Zimmer, Aí tirou o cinto da calça hat den Gürtel gelöst e ele disse que ele começou a bater no irmão dele. und hat begonnen, den Bruder zu schlagen. E ele disse que ele batia, o irmão corria para lado. Und hat erzählt, ne, der Vater hat geschlagen und der Junge ist von einer Seite zur anderen E o gelaufen. cinto ia pegando. Und der Gürtel hat ihn immer erwischt. E ele disse que ele começou a observar que quanto mais o irmão dele corria do pai, mais o cinto batia com força Und nele. er hatte festgestellt, je mehr der Junge laufen wollte und dem Gürtel entkommen wollte, umso fester traf ihn eigentlich der Gürtel. E ele disse que quando chegou a vez dele apanhar, Und als er dann dran war, die Schläge zu ao bekommen, invés dele ficar correndo do pai, hat er anstatt wegzurennen, ele abraçou o pai dele. hat er den Papa umarmt. E o pai não tinha muito como dar força para dar cinturão. Und der Vater hatte dann keine Kraft und der Gürtel konnte ihn nicht gut erreichen. Ele disse que ele continuou apanhando do mesmo jeito. Er hat erzählt, dass er trotzdem geschlagen wurde. Mas ele percebeu que a dor que ele sentia por estar junto do pai foi muito menor do que o irmão que tentou ficar longe. Aber er hat bemerkt, dass die Schläge, die er abbekommen hat, dass die nicht so stark waren, weil er sich ganz fest an seinen Papa angehalten hat. Waren weniger stark die Schläge als von dem Bruder, der immer versucht hat, wegzulaufen. Então, quando a gente está passando pela dor e sofrimento, Wenn wir also durch Leid und Schmerz gehen, a melhor maneira de enfrentar isso dann ist die beste Art und Weise, dies durchzustehen, é estarmos mais próximos do pai, näher zum Papa zu kommen, para que esse sofrimento seja menor. damit das Leid weniger stark A ist. segunda coisa que a gente aprende com a questão da dor e do sofrimento Was wir auch noch lernen können in Bezug auf Schmerz und Leid, é que esse é o tempo no qual Deus nos aperfeiçoa, das ist die Zeit, wo Gott uns amadurece, nos faz crescer. wachsen lässt. Ne? Ja. Du hast ein schönes Wort genommen, aber also perfekter macht. Aber perfekt ist immer so. Tá aí no próprio ganz. texto, poder se aperfeiçoar na fraqueza. Tem aí. Warte, schauen wir mal, wie es war. 2. Korinther waren wir da, gell? 2. Korinther. Ah, mas é isso bem, né? Aber was für ein Kapitel war es nochmal? Capítulo Kapitel 12, 10. Perfekt ist er sicher nicht. Tá no 12, 10, eu acho. 12, tá Ja, na sim. fraqueza. Da steht nur, wenn ich schwach bin, Tá. dann bin ich stark. Ok, então vamos seguir lá, pra gente não perder muito aqui, senão depois meu raciocínio acaba todinho. Okay. Bom, então a segunda coisa que a gente vai perceber é isso, que é na dor e na fraqueza que Deus usa esse tempo para nos aperfeiçoar nele. Also in dieser Zeit, wo wir durch Leid und Schmerz gehen, das ist auch die Zeit, wo Gott uns dazu führt, dass wir noch mehr lernen. Das ist vielleicht am besten. Então, o texto diz então que o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Ja, meine Kraft wird in der Schwachheit größer. Então, o que a gente percebe aqui é que o apóstolo Paulo começou a perceber que, embora esse era um momento de sofrimento e de dor para ele, Also Paulus hat das festgestellt, dass obwohl er in einer Zeit war, wo er Schmerz empfand, esse foi um tempo em que Deus começou a amadurecer e a tratar o coração war es dele. doch eine Zeit, wo Gott an seinem Herzen arbeitete. Né? Deus nunca vai nos encher de alguma coisa se a gente não estiver vazio Gott para wird, receber aquilo. Gott wird uns nie mit etwas füllen, wenn wir nicht vorher leer sind von etwas. Quando a gente está fraco e quando a gente se sente ferido, a gente se encontra completamente aberto para poder receber algo. Wenn wir schwach sind und verletzt sind, dann sind wir eigentlich ganz offen dafür, etwas zu empfangen. É como se alguém que está fraco numa luta, ele não consegue mais manter o punho levantado. Ele abaixa porque ele já não aguenta mais So wie defender. wenn jemand in einem Kampf ist und schon ganz schwach ist, dann hält er nicht mehr die Fäuste so nach oben, sondern er kann schon nicht mehr und die Fäuste sinken. Só que Deus, ao contrário do nosso inimigo,
Aber Gott, der ganz anders ist als unser Feind, quando nós abaixamos a guarda, wenn wir die Fäuste nach unten fallen lassen, ele não nos ataca, dann kommt er nicht und attackiert uns, mas ele nos abraça, sondern er umarmt uns. nos ajuda a ficar de pé Und er hilft uns wieder aufzustehen. e a gente recebe força dele nesse momento. Und wir bekommen genau in dem Moment seine Kraft. Observe como que é um processo gradativo, Also schau mal, wie das ein processo. Prozess ist, der stufenweise aufgebaut wird. Primeiro a gente se aproxima dele. Zuerst kommen wir ihm näher. E quando a gente se aproxima, a gente começa a se esvaziar. Und wenn wir uns ihm nähern, dann beginnen wir uns zu öffnen oder die Sachen auszuleeren, die uns... Então ele começa a nos encher da sua força e do seu poder. Und er beginnt uns dann zu füllen mit seiner Kraft und mit seiner Macht. Então é muito importante a gente entender que essa fase da vida que a gente vive de sofrimento e de dor Also diese Phase, die wir im Leid und im Schmerz leben, é para nos preparar para os desafios que virão no futuro. die sind da, um uns auf Herausforderungen vorzubereiten, die noch später noch kommen werden. Porque eu preciso dizer para vocês uma coisa que talvez seja difícil. Denn etwas muss ich euch sagen, was vielleicht schwer klingt. Mas as profecias da Bíblia acerca do futuro da humanidade Die Prophetien über die Zukunft der Menschheit, die in der Bibel stehen, não é nem um pouco positivo. sind nicht sehr positiv. Ou seja, o mundo caminha para um processo de degradação cada vez pior. Also die Welt geht eigentlich einem Fall entgegen. Es geht immer weiter nach Se unten. a gente for ler o livro de Apocalipse, por exemplo, Wenn wir zum Beispiel die Offenbarung lesen, só de a gente ler o que está escrito ali, a gente fica apavorado. nur allein wenn wir das lesen, dann werden wir schon ganz unruhig und ängstlich. E por isso Deus nos prepara para que a gente tenha a nossa fé firme. Deshalb bereitet uns Gott vor, damit wir einen festen Glauben Para haben. que quando esse tempo chegar, Damit, wenn diese Zeit kommt, a gente consiga enfrentar com força, com firmeza e com fé. dass wir dann fest im Glauben stehen können und diesen Herausforderungen entgegentreten können. Às vezes eu vejo algumas pessoas muito preocupadas com o surgimento do anticristo. Manchmal sehe ich Leute, die sehr besorgt sind über das Auftauchen des Antichrist. Como se isso fosse possível não acontecer. So als ob das irgendwie möglich wäre, dass das nicht passieren wird. Nós não devemos ficar preocupados com isso. Natürlich sollen wir uns nicht immer Sorgen darüber machen. Nós devemos apenas nos preparar para que quando esse tempo chegar, a gente possa estar firme com a nossa fé em Deus. Aber wir sollen uns auf das vorbereiten, dass wenn dann diese Zeit kommt, dass wir wirklich fest im Glauben stehen können. Existem muitas pessoas que ainda continuam acreditando que a ciência vai poder dar resposta para os problemas do futuro. Es gibt immer noch viele Leute, die glauben, dass die Wissenschaft auf alles eine Antwort finden wird für die Zukunft. Mas o que a gente tem aprendido, Aber was wir gelernt haben, quanto mais a ciência avança, je mehr die Wissenschaft vorangeht, mais dúvida surge na mente dos cientistas, né? umso mehr Zweifel kommen auch in den Wissenschaftlern auf. Depois de tudo que a gente viveu, por exemplo, com aquela gripe espanhola que matou 1/3 da população do mundo, Nach all dem, was wir erlebt haben, bist du dir sicher da? Ja. Nach all dem, was wir erlebt haben mit der spanischen Grippe, wo fast ein Drittel der terça parte da Menschheit terça da população. gestorben ist, A gente acharia que hoje em dia a gente já estaria preparado. da denken wir uns, dass wir heutzutage schon vorbereitet sind und bereit sind für andere Sachen. Mas como a gente vê, eles estão muito preocupados, mesmo apesar de toda aquela experiência. Aber No man passado. kann sehen, sie sind trotzdem noch sehr, sehr besorgt, obwohl sie schon so viele Erfahrungen auch in der Vergangenheit gemacht haben. Porque no fundo a gente vai sempre precisar da mão de Deus. Denn im Grunde genommen brauchen wir immer die Hand Gottes. Bom, a terceira e última coisa que eu queria falar aqui para Und das vocês Letzte, was ich da noch hinzufügen möchte, é que no tempo de dor e de fraqueza, in der Zeit von Leid und Schwachheit, é que nós aprendemos que só Deus nos prepara para enfrentar eu vou usar um termo aqui, a pedagogia da vida, e vou explicar a vocês por que eu estou usando esse termo. dass wir nur Em tempo de fraqueza e de dor, dass wir nur mit Gott que nós aprendemos lernen können, über die
Pädagogik im Leben. né? Como a gente aprende a lidar com a pedagogia da vida. O texto então diz aqui, pois quando sou fraco, é que eu sou forte. Im Text lesen wir in Vers 10, denn wenn ich schwach bin, dann bin ich stark. Veja que a ação de Deus parece ser paradoxal. Das Handeln Gottes scheint paradox zu sein. Ou seja, quando a gente acha que está quase morrendo, Wenn wir denken, dass wir fast sterben, é que na verdade a gente está vivendo. dann leben wir. E quando a gente acha que a gente está forte, é que a gente está, na verdade, Wenn fraco. wir denken, dass wir stark sind, dann sind wir eigentlich schwach. Né? Como eu falei, ao que pensa que está em pé, So wie ich cuide gesagt para que não habe, caia. der denkt, er steht, passe auf, dass er nicht fällt. Veja como a metodologia do ensino da vida é diferente do que a gente conhece. Schaut mal, wie die Methode über das, wie wir leben lernen, ganz anders ist, als wir es kennen. Quando a gente vai para a escola, Wenn wir in die Schule gehen, primeiro a gente aprende a lição, dann lernen wir zuerst die Lektion para depois a gente fazer o teste, fazer a prova. und dann machen wir einen Test. A vida Und im Leben, começa dando primeiro a prova, im Leben gibt es zuerst den Test, para depois a gente aprender a lição. damit wir nachher die Lektion O lernen. processo é inverso. Der Prozess ist umgedreht. Então a vida já vai provando a gente sem a gente estar preparado para nada. Das Leben prüft uns schon, ohne dass wir vorbereitet sind darauf. É por isso que Deus também inverte a ordem da gente enfrentar a vida. Ou seja, na fraqueza é que a gente tem força. Deshalb dreht auch Gott es wenn er sagt, in der Schwachheit seid ihr stark. Então a gente vê que é nesse paradoxal de olhar para a vida que a gente se encontra preparado. In diesem Paradox, wie wir auf das Leben schauen, da finden wir uns, da können wir uns vorbereitet Né? sein. No mundo, a gente é ensinado a confiar na nossa própria força. In der Welt wird uns gelernt, dass wir auf unsere eigene Kraft vertrauen sollen. Aqui, Deus ensina a gente a confiar na nossa fraqueza. Aber Gott zeigt uns hier, dass wir auf unsere Schwäche vertrauen sollen. Sabendo que a força não vem de nós, mas dele. Und dass wir wissen sollen, dass die Kraft nicht von uns kommt, sondern von ihm. O C.S. Lewis, assim que fala, né? C.S. Lewis. C.S. Lewis diz que... Lewis? C.S. Lewis, tá bom. É porque a gente Não é aprende ruim, não. Lewis. Tá. Não, Ele diz que nos nossos prazeres, Deus apenas sussurra nos nossos ouvidos. Nos nossos o quê? Ouvidos. Prazeres. Nos nossos prazeres, Also C.S. Lewis sagt uns, dass in dem, was wir als vamos de novo? Gute não Momente. Prazer, não sei, das, Satisfação. was uns Genugtuung gibt, da flüstert Gott. Mas nos nossos momentos de sofrimento e de angústia, Aber in den Momenten, wo wir unruhig sind und leiden, Deus grita, da schreit Gott. né? E é exatamente isso que a gente está vendo agora. Das ist genau das, was wir auch jetzt sehen. Essa pandemia que o mundo está vivendo Diese Pandemie, in der die Welt ist, é, na verdade, o megafone de Deus, ist wie ein Megafon von Gott, dizendo para nós, vocês precisam de mim. das sagen möchte, ihr braucht mich. Vocês não conseguem viver sozinhos com as suas próprias forças. Ihr könnt nicht alleine mit eurer eigenen Kraft leben. O problema é que, infelizmente, apesar de Deus estar gritando, muitos não estão ouvindo a sua voz. Das Problem ist aber, dass obwohl Gott schon so schreit, gibt es doch viele, die es trotzdem noch nicht hören. Porque as pessoas continuam confiando nas suas próprias forças. Denn die Leute glauben und vertrauen weiterhin in ihre eigene Kraft. E por isso elas não conseguem perceber a Deus. Und deshalb können sie Gott nicht bemerken. É no meio do sofrimento e da dor que Deus mostra para nós quais são os seus propósitos e os seus planos para a nossa vida. Im Leid und im Schmerz, da zeigt er uns seine Pläne, das, was er mit uns im Leben vorhat. Eu concluo deixando para vocês uma pergunta retórica. Und ich ende mit einer rhetorischen Frage. O que você pretende fazer diante dessa realidade que a gente acabou de ouvir agora? Was hast du vor zu tun nach all dem, was du jetzt gehört hast?
o que a gente acabou de falar aqui pode ser uma boa notícia. Das, was wir jetzt gehört haben, kann eine gute Nachricht Pode ser uma palavra de esperança para cada um de kann ein nós. Wort der Hoffnung sein für jeden von uns. Mas tudo vai depender do que a gente vai fazer com isso. Aber alles wird davon abhängig sein, was wir damit machen. Se a gente vai estar disposto a de fato nos aproximarmos de Deus, Ob wir wirklich bereit sind dazu, dass wir Gott nahe dependendo kommen, dele, von ihm abhängig zu sein reconhecendo a nossa fragilidade, a nossa impotência diante da vida, und erkennen können, dass wir schwach sind vor dem Leben, ou querermos continuar achando que pela nossa própria força a gente vai conseguir resolver tudo que está diante de oder nós. wollen wir weiterhin glauben, dass wir alles aus unserer eigenen Kraft tun können. O apóstolo Paulo aprendeu a viver com isso. Paulus hat es gelernt, so zu leben. E por isso no verso de número 10 ele disse assim: Und deshalb sagt er im Vers 10, por isso, por amor de Cristo, eu me alegro nas fraquezas, nos insultos, nas necessidades, nas perseguições, nas angústias, pois quando sou fraco é que eu sou forte. darum habe ich Wohlgefallen an Schwachheiten, an Misshandlungen, an Nöten, an Verfolgungen, an Ängsten des Christus willen. Denn wenn ich schwach bin, dann bin ich stark. Ou seja, o sofrimento deixa de ser um inimigo de Paulo e passa a ser um aliado dele. Das heißt also, das Leid ist jetzt nicht mehr der Feind des Paulus, sondern ein Mitstreiter. Então, o que eu queria dizer para você é que aproveite esse tempo So möchte ich dir sagen, nütze diese Zeit, para buscar mais a Deus, damit du Gott mehr suchst. para que você experimente o poder de Deus sendo aperfeiçoado na tua vida. Und dass du die Macht Gottes in dir wachsen siehst in deinem A Leben. fim de que você possa crescer, Damit du auch wachsen se kannst preparando und dich vorbereiten kannst para os dias difíceis que virão für schwere Tage, die kommen. e que você mantenha sua fé nele. Und dass du dabei dann deinen Glauben bewahrst. Que Deus nos abençoe. Gott segne uns alle. Vamos terminar então com uma oração. Wir möchten jetzt noch beten. A gente vai orar de uma maneira mais genérica hoje, porque já está bem tarde, né? Wir werden gemeinsam beten. Es ist schon ein bisschen spät, aber wir werden die Gebete sprechen. Bota aqui em cima, pode botar. Eu queria, antes de orar, para a gente concluir, porque Aber bevor wir beten, no final eu vou dizer para vocês qual vai ser os dias que a gente vai conseguir se encontrar nessa semana. então você vai falar isso depois, não antes. É para o pessoal não sair. Also wir möchten nur noch sagen, dass ihr, also bleibt da noch ein bisschen dran, weil er möchte dann sagen, wie wir dann Porque weitermachen. tem gente que às vezes vai sair logo da live, eu não vou avisar Es isso. kann sein, dass Ja. jemand dann gleich aussteigt. Tá bom? Então vocês ficam até o finalzinho para a gente poder no final falar isso. E aí, Bleibt noch ein bisschen dran, damit wir euch informieren über das, wie es dann weitergeht. será que a gente pode fechar nossos olhos um pouquinho? Wir wollen unsere Augen schließen. A gente sabe que tem alguns pedidos, a gente recebeu uns pedidos, a gente está com isso na mente, a gente ora por isso também. Não pensa que a gente esqueceu disso. A gente está bem na nossa mente com esses pedidos que vieram hoje. Traduz então. Nur um euch zu sagen, wir haben einige Gebetsanliegen bekommen, schon ein bisschen früher auch. Und wenn wir das jetzt nicht so ausbreiten oder so, wir haben es in unseren Gedanken, wir haben es im Herzen und wir beten auch dafür. Also es ist schon in unseren Herzen und jetzt auch ganz präsent. Wir haben es nicht vergessen. Bom, Senhor, a gente quer te agradecer por essa noite. Ja, wir möchten dir danken für diesen Abend. Sabemos que foi uma verdadeira batalha espiritual que a gente viveu aqui. Und wir wissen auch, dass es ein wahrer geistlicher Kampf auch heute wieder war. Embora possa parecer meros problemas técnicos, Auch wenn es manchmal nur so aussieht, als wären es technische a nossa Probleme. visão espiritual não nos permite olhar dessa maneira. So ist doch unser geistlicher Blick ganz anders und erlaubt es uns nicht
anders zu sehen als einen geistlichen Kampf. Mas cremos que o teu propósito sempre é cumprido, independente de qualquer Aber wir coisa. glauben trotzdem, dass dein Plan erfüllt wird, ganz egal, was passiert. Queremos te pedir que o Senhor nos ajude nesses dias que nós nos sentimos fracos e machucados muitas vezes. Wir bitten dich, dass du uns in den Tagen, wo wir uns schwach fühlen oder auch verletzt fühlen, dass du uns hilfst Que a gente possa se aproximar mais de Ti. und dass wir dir noch näher rücken Que a können. gente possa entender o quanto a gente precisa do Senhor. Und dass wir dabei verstehen, wie sehr wir dich brauchen. E que a gente não tem poder nenhum nessa vida. Und dass wir absolut keine Macht haben in unserem Leben. Senhor, queremos também te agradecer, porque sabemos que por mais que seja difícil os dias que a gente está vivendo, Wir möchten dir auch danken, Herr, denn obwohl wir wissen, dass es schwere Tage sind, die wir erleben, o Senhor está nos aperfeiçoando. so ist es doch so, dass du uns immer weiterführst und mehr lehren O möchtest. Senhor está nos preparando Du bereitest uns vor, para que a nossa fé vá crescendo e amadurecendo cada vez mais, damit unser Glaube immer mehr wächst und reifer a wird. fim de que nós estejamos sendo preparados para aquilo que virá no futuro. Und dass wir darauf vorbereitet sind für das, was in der Zukunft kommt. E eu quero também te agradecer, Senhor, Ich möchte dir auch danken, Herr, porque essas lutas que a gente tem vivido agora denn all diese Kämpfe, die wir spüren, está nos ensinando a entender que a vida não é tão boa como a gente gostaria que fosse. lehren uns doch, dass das Leben nicht ganz so gut ist, wie wir uns es wünschten. Muito pelo contrário, Sondern ganz im Gegenteil. a vida é dura, Das Leben ist hart. ela é curta, Es Senhor, ist kurz. e ela não nos permite muitas opções. Und wir haben nicht viele A Möglichkeiten. gente tem que tomar decisões urgentes, Wir müssen dringend Entscheidungen treffen. porque hoje a gente está aqui, Denn heute sind wir hier. mas amanhã a gente pode não estar. Aber morgen kann schon sein, dass wir nicht mehr hier sind. Então nos ensina a aproveitar todo o tempo na Tua presença. So hilf uns dabei, dass wir wirklich die Zeit in deiner Gegenwart É o que a nutzen. gente te pede em nome de Jesus, Bitten Senhor. wir dich in deinem Namen, Herr Jesus. Amém, Senhor. Herr Jesus, ich möchte jetzt auch noch die Gebetsanliegen hinlegen, auch wenn wir das jetzt nicht alles nennen. Aber es ist wirklich in unserem Herzen und wir möchten dich bitten, Herr, dass du im Leben dieser Personen eingreifst. Dass diese Personen, die jetzt in unserem Kopf sind, in unserem Herzen sind, dass die deine Gegenwart jetzt spüren können und dass sie Veränderung bemerken können, dass sie spüren können, dass du bei ihnen bist, dass du an ihnen arbeitest und dass du Befreiung schenken möchtest, Herr. Wir beten um Befreiung. Wir beten um Befreiung für böse Mächte, wir beten um Befreiung für böse Gedanken, schlechte Amen. Gedanken. Wir beten um Befreiung vor Ängsten. Wir beten um Befreiung für Gedanken, die einen dazu führen möchten, sich das Leben zu nehmen oder die Angst bringen, dass jemand einem das Leben nehmen könnte. Wir bitten dich, Herr, dass du da mit deiner ganzen Macht eindringst und über diesen Menschen deinen Segen ausbreitest. Amen. Wir bitten dich für Heilung, Herr. Heilung für die Menschen, die im Moment wirklich hoffnungslos sind, weil sie sich denken, es gibt keinen Ausweg mehr. Wir bitten dich um deine heilende Hand für Leute, die wirklich in kritischen Zuständen sind, wo auch Familien noch um das Leben bangen ihrer Lieben. Wir bitten dich, Herr, dass du da als Arzt der Ärzte eingreifst, dass du diejenigen segnest und gebrauchst, die an diesen Menschen, die diese Menschen behandeln, Herr. Dass du Weisheit schenkst, dass du Erkenntnis schenkst über die Dinge, die getan werden sollen, welche Medikamente gegeben werden sollen, was an Therapien angeordnet werden soll, Herr. Und sei du mit deiner übernatürlichen Kraft und Macht über diesen Menschen, Herr. Amen. Das bitten wir dich in deinem Namen, Herr. Amen. Agora fala sobre o Zoom e a gente fecha. Bom, gente, queria dizer para vocês o seguinte, essa semana a gente não se encontra amanhã. Amanhã você trabalha? Amanhã trabalha? Terça que eu Amanhã você trabalha? É de manhã? Eu trabalho, mas não à tarde. A Tá. terça eu trabalho à Tá. tarde também.